ask yuh fi beg. Bloodclaat, I'm still in here. Come out. Dem still a go ask. No. Welcome everybody, this a AC Gang. Mi name Abby, AKA Good Gyal. And yuh boy Capo deh yah from Capo's TV. Subscribe, like, share, join the family. 'Cause we vibes sick, mad and extra. Watch you! Whoa! Welcome to the mad crew. And this a mi son seh move. What's up, AC Gang? Yuh done know seh boy Capo deh yah, and people, mi back with another prank pon Abby. So guys, unu already see the title already, so mi want unu spam the comment section with Team Capo. Yeah guys, so Abby inside, she still asleep, 'cause mi a tell yuh last night she stay up late and she did a edit her video fi post pon her channel. And right now she still in a knock, she knock out right now, guys. So mi seh, yo, mi take the chance yah and prank her. So people, hear mi a go do now. Mi a just go inna the room and pretend like seh mi put the thing pon her lip. Mi see how she a go react, guys. Mi a go see how she a go react. But it a go really funny. Mi nuh know she a go cuss mi or what. But when she react, 'cause she know, mi a go tell her why mi do it. So mi want unu stay tuned. And don't forget to subscribe to the page if you're new. And turn on the bell, people, 'cause mi know some a unu nah get notification. So mi want unu turn on the bell and select all. So anytime I post a video, unu get notified same time. Yeah, guys. And follow up on Instagram down below. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to Abby and Capo JA, Abby's Madness and Capo's TV. 'Cause yuh done know seh we a post pon all a dem channel deh, guys. We a try and post consistently. Team Capo in the comment section. So guys, mi haffi go do it fast and then just drop mi pants. Like seh, yo, a mi thing mi a put back in, yuh see mi? So, mi want she catch mi, mi a go so boom and drop mi pants fast. A that mi want she see when she open her eye. So guys, just stay tuned and just pray fi yuh boy, 'cause mi a run a risk with my life right now. So guys, let's go! Good? Wait. Wah yuh a do? How that taste a while ago? Wah yuh do? Put it on yuh lip. Put wah pon mi lip? Put it in, what yuh feel like to yuh? Capo, don't fuck yourself, Capo. Do not fuck yourself with me. Wah yuh do a while ago? What yuh mean? Capo, wah yuh do a while ago? Wah yuh do a while ago? 'Cause I care what mi really a think yuh do a while ago. Don't yourself with me. Abby, yuh nuh want it, nuh really. Capo, don't yourself with me. Wait, I'm fi tell the truth now. How it is? 'Cause mi nuh feel no way. How yuh feel to yuh? Yeah, yeah. Yuh put yuh penis in mi mouth a while ago. Not put it in yuh mouth. Go put it on yuh lip a while ago. So yuh put yuh penis pon mi lip. Inna mi lip a while ago. On yuh lip, yeah. Not in yuh mouth. Does it feel no way? Yuh life change? Mi seh ask yuh a question. So yuh put yuh penis pon mi lip a while ago. Wah yuh do that for? So yuh put yuh penis pon mi lip a while ago inna mi sleep. I'm going to talk about this now, please. What are the fuckery? Why yuh do that? 'Cause you know that mi talk to yuh. And mi jump out of mi sleep and yuh know mi head hot wid mi. Yeah, but why yuh do that? Why yuh want it? Yuh nuh want it. When yuh think it, alright, yuh better boy want it though. So mi fi just, mi wet inna yuh sleep, mi can just. It feel no way. Oh, come out. Mi ask if it feel no way. Come out before mi hurt yuh. No, but 'cause now yuh ask fuckery. No, but yuh see, it nuh make no difference in yuh life though. So we have good fun. It make a difference in mi life 'cause yuh put it inna mi sleep, John Crow, yuh put it inna mi sleep. My friend, easy yourself. Make mi willingly do it, don't yourself with me. Put on the bottle. Capo, stop yourself with me. Put on the bottle. And then I go ask about what taste. Put on the bottle now. Capo, stop fuck yourself. Come out of the room. Don't come back in the room. Please, put on the bottle. We go talk about it. And do not come to me with no foolishness, 'cause yuh get more angry. Mi serious. Don't do that again. Put on the bottle, please. Bumbo, bumbo, oi, please. Yeah, mi mama some fucking phone. Stop fuck yourself. Mi ask yuh a question. My youth. My youth. No, but if yuh did act like seh yuh nuh want do it, yuh nuh want do it, my youth, yuh nuh fucking deserve none, so why yuh forget it? But mi a seh the same thing. Yeah, but mi not even want hurt yuh. Mi not even want hurt yuh. Mi just want get mi likkle rest. Mi just want get mi likkle rest. Mi just want get mi likkle rest. Mi a ask if but bloodclaat, I'm still in here. Mi a ask if yuh feel no way. Yuh feel no way? See some way. Weh yuh nuh waan do? Yuh see nuh sense yuh a talk seh. Why mi nuh waan suck yuh penis, Capo? It feel nuh way? No, why mi nuh waan suck yuh penis? Why mi nah go suck yuh penis? Mi ask a question. Why am I not going to suck your penis? Nah, bloodclaat, yuh don't deserve no suck penis. What yuh mean by that? Yuh behave yuhself fi deserve suck penis? What yuh mean behave yuhself? Does it make a difference now? Yuh nuh haffi go through. Make a difference now? Still a try rub it inna mi face, so. But yuh done do it, yuh done go by mouth already, so mi nuh know weh yuh a try defend now. Put penis pon mi lip and then a go ask mi fi make a difference inna mi life to pussyclaat. How yuh a do? No, sir. Capo, come out. Why mash mi box, yuh know, please? Come out. Come out, yeah, mek mi head a hurt no more. Come out. I'm a serious. Really, come like a drama. Stop ask mi foolishness. But mi a ask a simple question. Yuh mek it feel a way? Make a difference weh yuh a run from thing for? Yuh see a wild out for no reason at all. Maybe yuh waan mi kill yuh. Mi nah go mek yuh draw mi out. Mi very tired, mi don't know why yuh a trouble mi. I be overreact, my girl. Bumboclaat, Capo, come out. Yuh overreact. Yuh come back in here and yuh go talk some fuckery and yuh go get mi angry again and mi don't know what hurt yuh. Come out. Capo, I'm tired, but I waan get mi likkle rest. I waan get mi likkle rest. I waan get mi likkle rest. Go on, go sleep. Go on, go on. Go on, go sleep. I'm gonna tell yuh, if yuh deh wake up and yuh build one bag of excitement and nothing. Cause yuh a go put yuh penis pon mi lip and yuh a go tell mi. Change, yuh nuh change. Yuh see, see me. Yo, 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 yo. Come out! Bumbo hole, come out. Hello. And then still a go ask. Nothing change. Come. Yo, watch out, mi nuh waan hurt that likkle youth, yuh know. I don't waan hurt that likkle youth. Hello, yuh messing up. Calm down. Watch out. No, mi a seh, nothing nuh change, boy. Nuh, yuh see me. Eh? Watch out, and him a try fucking wrestle mi, yuh know. Hey, mi fuck him up, yuh know, nuh know mi, yuh know, man. Yuh same person yourself. Capo. Make a difference. What I did a while ago was fuckery. No, but yuh move like seh. Mek mi willing to do it. No, tell yuh seh yuh don't deserve shit. That's why mi a go put it in mouth. Hey, no, hey, yo. Pussy. Like that. Yo, calm down yourself, calm down yourself. Mi a tell yuh a thing straight up. If yuh nah do it willingly, mi a put it in yuh mouth, cause what? Alright, mi a go put mi pum pum inna yuh mouth. I hear that. Mi a rub it up inna yuh mouth. Mi a go drown yuh with it. Yo, yo. Mi a rub it up inna yuh mouth. I hear that, a different thing. Mi a rub it up inna yuh nose. Mi a push it inna yuh nose. Mi a push it inna yuh nose. Mi a go rub it inna yuh ears. Different thing. Go and fuck yourself with mi. Leg off a man. A different thing, that. Stop move so. Leg off a man. Stop move like yuh idiot. Leg off a man. Eh? My yo, leg off a man. I hear mi, my head a hurt, mi a go fuck yuh up, watch mi. Mi nah get anything. Mi idiot. Ah, leg off a man and come out, cause yuh a ramp with mi now. Put mi, how yuh feel, how it taste? Act like seh yuh nuh waan do that. But I'm taste better than that. Yuh feel like seh a full time now fi do dem thing deh, my girl. Yuh can't get no younger. Come, come, move from that so. Next thing I push it down in yuh throat straight. Hey, hey, hey! Alright, alright. Why broke it? Why broke your idiot? Hey, why broke your neck? Idiot. Yeah, calm down. Calm down yourself. Let go. Mi nuh waan hurt yuh. No, yeah, jam yuh fi mi hurt yuh. Excuse. Hey, no, remember yourself. Stop, cause yuh jam yuh fi hurt yuh. I prank yuh, man. That's true. Yuh never go in yuh mouth fully. Just go pon lip alone. A joke, I seh. Come on, sit. Come on, let go from mi. Yuh mek mi head a hurt mi. No, for real, Abby. A nuh prank, yuh know, I really think mi ask how it taste. Yeah, act up yourself and a big deal. Yuh see? So mi rub mi pum pum inna yuh face. Different thing that. Rub it up inna yuh nose. Drown yuh with it. Alright, mi come out the room. Come out. Right now, fuck yuh chat now. Fuck you. But it taste. Next time, that one when yuh throat out, I'm gonna tell yuh straight, yeah? I'm fucking kill yuh. I do, man. Fuck mi from around here. Yeah, but don't touch me. Don't touch me. Man, for real. Alright, don't touch me. This mi use. Yuh mek mi head start hurt. This mi use. I swear to yuh, look. This mi put in yuh mouth. Don't touch me, excuse. Drop yuh clothes, man. Nah drop no clothes. Oh, this man. Why yuh, why yuh, why yuh? No, seriously, no. I should make yuh know about me, you know. But if yuh did have mi sister, yuh know the difference, 'cause yuh even realize it, though. Yeah, boy, leave me alone. 'Cause if I try it again, I go fuck yuh up. This is a warning, yeah? Next time, no, play mi again. Next time, the real thing a go in there. Real thing. Mumbo, what about how it taste? How it taste? Yeah, yuh a go feel. And if I do it, mi cut off yuh body deh, yuh see. Mi nuh need dat. Yuh a go have no body left. So fuck wid mi. Mi nuh stay yah. Fuck wid mi. I'm tell yuh, one thing yuh feel a long time. Yuh feel like seh, oh, rascal, mi chain dem for how long? Upset yuh. So people, I be a prank, yuh know, for real, nuh see camera, yuh know. No, for real, see camera. Yeah, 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 Capo, build nuh man, build nuh man. So what yuh vex for? Mi tell yuh a prank. Hey, dat hurt mi, dawg. Hey, dat hurt mi. So yuh get a strength from fight a while ago. No, prank, yuh know. I'm serious, man. Dat record long time. For last about 10 minutes. Look now. Boy, yuh must see it, yeah, man. What the fuck? Dat one a bad to see him, Capo. Oi. What yuh feel for? What yuh want think? I think yuh want feel for? Come on, look, watch out now. Watch out now. Bumbo, man. Yuh know, so this serious, people. Come on, I'm tired of y'all and put me. I'm very tired. Yo, people, Abby can war, yuh know. Mi haffi make sure mi protect myself, yuh know. And this time her hand dem, yuh know, 'cause she love sing her hand dem, yuh see mi? So guys, spam the comment section with Team Capo. If dat one yah did tough, yuh see mi? Mi know seh she a behave a certain way and react a certain way, so mi done plan fi her already. Yuh see mi? She a fling one bag a things and a mash up the place like she nuh have sense, but it did worth it. So guys, comment down below if yuh enjoy the video. Yuh understand? Just comment down below. Abby gone sleep. Abby tired here. She a breathe heavy. 'Cause she a try swing her hand dem all ago and she realize seh she can't war. So guys, done know thing go. Team Capo is out.